Хюрметли джамагъат, кесигиз билгенча, бизни халкъыбызны уллу джамагъат организациясы барды, «Къарачай-Алан халкъ» деб аты да, аны Къарачай районда бёлюмюню тамадасы Къочхарланы Джашарбекни башчылыгъы бла бюгюн тёгерек стол къураб, анда халкъыбызны джашау джоругъуну, адети-намысы тас бола баргъаныны, аны юслеринден да айтыллыкъды. Андан сора да джашау болумубуз амандан аманнга кетиб, адетлерибиз тас болуб, миллетибиз да тас болуб кетерге башлагъаныны юсюнденди. Бери бу тёгерек столгъа къошулургъа, сёлеширге келген адамла бла сизни танышдырыргъа излей эдим. «Къарачай-Алан халкъ» джамагъат организацияны районда советини, къартларыны советини тамадасы Чагъарланы Тамбий, кёб джылланы малчылыкъ бла ишлеген, джерчилик бла ишлеген, атына, кесине да уллу сый бериб, джамагъат, элни арасында аллай адамды. Андан сора ма арабызда бир тиширыу барды. Ол да Кечерукъланы Байдымат, аны билмеген, танымагъан адам да болмаз. Ол Къарачай-Черкесияны халкъ поэтиди, композиторду, Россия Федерацияны Джазыучуларыны Союзуну члениди. Кёб джылланы ма джаш тёлюге культура, джарыкълыкъ ишлеге башчылыкъ этиб, ишлеб турады. Андан сора Аджиланы Сослан, Асланны джашы, элни ичинде уллу сыйы болгъан джамагъат къуллукъчуду. Хар не ишге да аны чакъырыб, аны башчылыгъы этиб турадыла элде, Тебердиле. Андан сора да Къойчуланы Дахирни джашы Аскербий, Къарачай-Черкес кърал университетни профессору, тарих илмуланы доктору, кёб джылланы джаш адамлагъа терен билим бериб, талай китабны да авторуду тарихден. Сёз ючюн айтыргъа, бюгюнлюкде аны китабларыны юсю бла бизни джаш адамла кёб затны биледиле. Алийланы Мухтарны джашы Жакай, Къарачай шахарны ветеранларыны советини председатели, къартлагъа къарайды, аланы джумушларын этеди. Ол да кёб джылланы ёсюб келген джаш тёлюге билим бериуде ишлеб тургъанды. Бусагъатда да ишлейди. Салпагъарланы Мухаммадны джашы Доммай хаджи. Ол къуру бизни республикада болмай, башха джерледе да аты белгилиди. Не ючюн десенг, динибизни тазалыгъын, кирсизлигин сакълагъан аллай адамды. Миллетибизге джанын аурутуб, ёсюб келген джаш тёлюню да иги халгъа юретгенлей турады. Тамбийланы Мюзючюкню джашы Бурхан, кесибиз билгенча, Къарачай-Черкес кърал университетни кёб джыллада ректор болуб ишлеб да тургъанды. Бюгюнлюкде психология илмуланы докторуду. Кеси да устазды, ишин тохтатмай бардырады. Энди, джамагъат, сиз бизни къарачай халкъны белгили адамларысыз. Бюгюнлюкде миллетибизни джартыусулары да бек уллуду. Былай къалыб барса, кюнден кюннге тамбла, бюгюн эте деб къоюб олтурсакъ, джаш адамла бизни заманыбыз кетгенден сора джангыз кеслери къалыб, къайры къошулгъан билмей къаллыкъла деген акъыл барды кёб джерде. Мен да аны сизге айтама. Бюгюнлюкде джаш тёлюню, тамблагъы кюнюбюзде ол бизни атыбызны джюрютюб, къарачай халкъны адамы деб айтдырырча не этерге керекбиз биз алагъа, къалай юретирге керекбиз адетни, намысны, ала да тутарча, къайдам, ашыбыз, суубуз, атыбыз, исибиз, барысын да айта-айта, бусагъатчыкъда къазауат этиб джюрюшебиз. Ол затланы мындан ары да ма бу школладан болады, атала, анала кеслери юйдегиден болады, джарыкълыкъ юйлешдиргенлени, алада тюбешиулени къурайбыз, аны юсюнден кесигизни кёлюгюзге келгенни къурай турасыз. Энди ишибизни башлайыкъ. Джашарбек, сиз былайгъа джыйылгъанланы, барысына да кесигизни кёлюгюзню да айта, бир ишни бир башласакъ. Салам алейкум, хурметли джамагъат. Къызман. Алай кёп. Ассаламу алейкум. Кюн ашхы болсун, хурметли джамагъат. Кирип келген, ма бюгюн да джангы джылны биринчи кюнюдю. Эски календарь бла алгъышлайма барыгъызны да. Тынчлыкъ, эсенлик, саулукъ, байлыкъ. Бусагъатда барыбыз да ангылагъанбыз саулукъ бек керек болгъанын. Ол затдан Аллах уллу юлюш этсин. Огъур бла келсин келген джангы джыл. Джерни юсюнден башлап, хар бирге, хар юйге, хар арбазгъа огъур бла кирсин. Биз былайда джыйылгъаныбыз, кесибизге джукъ излеп джыйылмайбыз, аны тюз ангыласала къараучула, анга разы эдик барыбыз да. Барыбызны да, къайдам, бир затха джарайыкъ, бир зат бла Аллахны, миллетни аллында да кесибизни бетибизни юсю бла бир зат этейик миллетибизге деген болмаса, башха немебиз джокъ. Джукъ да керек тюлдю. Аны нечик айтама? Бизден тынчлыкъда тапханыбызны да кийип, къазауат, урушчукъ сынамай, кёчмекликни ауур заманында, кёрмейин Средняя Азияны, бизден ариу джашагъан джокъду поколение. Къарт аталарыбыз урушда да болгъанла, ол затны сынагъандыла, сынмагъандыла, тобукъланмагъандыла. Къайтып келип дагъыда джангыдан миллетибизни ызына хар затларын къайтарып, хар затын да, къайтмагъан затларын да, унутулуп баргъан затларын да къайгъыбыз олду. Алагъа да эс бёлейик да деп, бизни джыйылгъаныбыз магъанасы олду. Алай этсек, аланы бар да айтыр затлары. Не джарагъансыз, не этгенсиз миллетигизге десе, айтырыкъ ала. А бизни джангыз миллетни бир этип, ма бу затда кёп затны бери ачыкъ этип, белгили этип, ёсюп келген тёлюге айтып билдирсек, мен аны бек уллу борчха, сыйгъа санайма. Ма ол затха джарайыкъ деп джыйылгъаныбыз магъанасы олду. Джалбарып кёзлерим. Барыгъыз да кёп джашагъыз, сау болугъуз келгенигизге. Немеге сёз берейим. Бачха, салайыммы? Салайыммы былайгъа? Муну аллында да ачыкъ болду. Къуралын. Огъай, ма бери мынга салыппыз да. А, таби. Мен башларым, а? Тохта, немеге сёз берейим, артда сен этерик. Анга сёз берейим да, кесилмесин. Бир-бир. Бизден башха культура не болгъан? Алайгъа разы эсегиз. Аха. Сен къарачайча десенг, айландырамы? Айландырдыкъмы? Кел, кел, барам. Телефон. Ахмат. Эшик ачылыпды, дейди. Ким ачады? Билмейме, кимни эси келди. Кел, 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 адам жокъ. Кел, кел, бар. Тийме, тийме, алай къой, алай къой, алай къой. Буздуламы? Боллукъду былай. Ол къызчыкъгъа къырын ачды да, ачды дегенлей. Къой да, тура, Боллукъдан сора давай. Шиндик сал аны, Алимжан. Когда будут заходить, осторожненько, чтоб не сбить. Эшик арлакъ бурсанг, ма алай, чуть-чуть. Ма былай? Кёрлюксе бир къара алайчыкъгъа, былай кёрюне. Барысы да кёрюнеми? Аскер да келечи. Аскер да. Бек аламат. Домбай хаджи кёрюне. Бары да Домбай хаджи кёрюнмей. Ма бир тап сал, жашы. Рахмат, абы. Кесими. Былай болса, къауум да кёрюнмей къалады. Кёрюнюп тур, Домбай хаджи кёрюнюп тур, бу жанында. Ма былай. Болдуму? Хо. Алайдан ачып сразу болуп къалады. Алайда шимди чокъ. Мындан сора джелкелерибизни алып алайыкъ. Алай. Шимдик да бирде алайда да, да бир бузмазча. Не къымылдайды бу? Стул один быстренько. Ко мне зайди и быстренько, чтоб потом ещё не перебивать. Алай. Пауза этейимми пока? Не? Паузагъа басайыммы пока? Берип турду, кесе да. Берип турду. Берип турду. Мен айландыр, мен бери къарап. Не? Айтхан. Мен той сёз дегенме. Микрофонну кетип. Ой, микрофонну иштеп, давай, иштеп. Хазыр? Багъалы джамагъат, арабызда тарих илмуларыны доктору барды. Биз анга бир сёз берейик. Культурасы, тарихи болмагъан миллет, ол къаллай миллет болгъанын юсюнден айтыр. Ёсюп келген джаш тёлю. Хазыр этейим, хазыр этейим. Вот экинчи камера, ол заман. Ха, давай. Ёсюп келген джаш тёлю хар миллетни, саулай къралны да тамблагъысына, адамла. Тамбла джашауубуз къалай боллукъду? Къалай джарашырыкъды? Къалай чыгъарыкъды? Аладан бу багъана бар джаш тёлю. Ол себепли аланы эслерин культура дейбиз орусча. Къарачайча маданият. Бек терен магъанасы болгъан, кенг магъанасы болгъан затды. Аны ангылатыр ючюн мен белгили адам, джерни башында сыйы болгъан Карл Марксни айтханына эс бёлюрге излейме. Ол былай айтхан: «Культура — это огромное целостное явление, которое делает людей, населяющих определённое пространство, из простого населения народом, нацией». Къарагъыз, культураны юсю бла болады. Любой джыйынтыкъ адам, бир джерде джашагъан адам, культурасы ёссе, ол миллет болады, нация болады, дейди. Дагъыда, культура — это мера человечности в человеке. Ёлчему адамны адамлыгъыны. Есть вещи, которые не должны приносить денежную прибыль. Ачха, хайыр келтирмейди, дейди культура. Потому что они приносят другую прибыль. Не материальную, а духовную. Поэтому, потому что они приносят другую прибыль, духовную. Её никакими деньгами измерить нельзя. Это не я говорю. Это говорил великий Карл Маркс. Академик Дмитрий Лихачёв немножко раскрыл это понятие. Культура представляет главный смысл и главную ценность существования как отдельных народов и мелких этносов, так и государств. Бары да, не уллу къралда болсун, не гитче миллетде болсун, культурасы болмаса, ол магъанасы болмайды. Бизде, Къарачайда да аллай адам болгъанды, Ислам Кърымшамхалов, просветитель. Ол былай джазгъанды: «Известный карачаевский просветитель Ислам Крымшамхалов: нравственное совершенствование нации надо начинать с истока культуры и искусства, Стремление к совершенствованию — основа существования народа. Я с друзьями нёс факел просвещения. Мы высоко-высоко поднимаем этот огонь, чтобы он был виден издали. Спешите за нами, юные, догоняйте нас, обгоните. Мы можем видеть вас впереди себя. Мой солнцем коронованный край, мой Карачай, деп. Уллу магъана бергенди ол да культурагъа. Артысы да жаш тёлюге. Сиз бизден юренип, бизни аллыбызда барыргъа керексиз. Тамблагъы жашау сизни къолугъузда боллукъду деп, культураны уллу магъанасы бар. Бусагъатда чертирге керекди. Биледиле миллет, школлада интеллигенциябыз, но именно жаш тёлюге эс бёлюп, алагъа иги юреталмайбыз. Ма бюгюн тилеригибиз, юйде болса юйде, школда барса школда, окъуу, билим берген, орта билим берген, баш билим берген вузлада терен культурагъа сингдирирге керекбиз. Аны биз иги толтурмайбыз ол борчубузну. Манга уллу эс бёлюрюгюзню тилеп айтама. Бек сау бол, уллу магъанасы болгъан затланы айтдынг. Ол тарих джанында да, бюгюнлюкде анга таяна ишни бардырыргъа, неме бар, тамал салып тураса. Микрофонну алгъын арагъан да бар, болса. Мен сёлеширик болсам, былай тиймей къояргъа болады. Тамбий. Къарачай миллетине. Огъай, мен сеннге сёз бердим. Сёз берсин. Сен турсанг, биз да турурбуз. Къарачай миллетине. Ол башламагъан. Сёз берсин. Джазгъан этеди да, сёз берсин. Сиз къолларын. Температурам болмаз. Огъай, джокъду, тапдым аны. Так, внимание. Тамбий, сен кёп джылланы джашагъанса, элни ичинде да, тышында да, Азияда да болгъанса, кёп затны да билесе, ма бусагъатчыкъда бизни джаш тёлюбюзге не айтыргъа излей эдинг, былай ала бизни халкъыбызны, бурун халкъыбызны, эртдеден келген халкъыбызны адетин, намысын да тутуп, мындан ары да былай кеслерине орун алып джашарча джашауда. Кёлюнге келгенин бир айт. Къарачайлы миллетни сыйлы адамлары джыйылгъансыз бюгюн ма былайгъа. Къарачай миллетни ёсюп келген тёлюсюне джашау ачаргъа деп, терсине кетмесин деп, миллетибизни хар неси тас болгъан, бола тебрегенин эсгерип, сау болсун Джашарбек, ма бу бизни былайгъа джыйгъанла. Мени айтырым олду джангыз, мен ма бу къарачай миллет, мен къазауатны да ётдюрдюм, ачлыкъны да ётдюрдюм, высылканы да ётдюрдюм, барын да ётдюрдюм. Билгеними, къарачайны адетин айтып барлыкъма, къысха-къысха. Сора ол алай нек болгъан эди деп этген сорууларыгъызгъа джууап берликме. Мен узун созарыкъ тюйюлме, къысха-къысха айтырыкъма. Эркинлик берсегиз. Къарачай миллетни адетлеринден ариу адет, ма бу немеде, бу Карачаево-Черкесияда къой, Россияда къарачай миллетден ариу къылыгъы болгъан бир миллет джокъду. Бизни джуртубуз къурау джууургъанны къурагъанчады. Бизни джуртубузда болмагъан джокъ джурт, это республика. Джурт къурал болгъан къурулгъанча. Бизде болмагъан миллет джокъду. Алты, Адыгейни къошсакъ, джети автономный республика дейбиз. Джети джурт бар, миллет джурт. Аланы ичинде бизден таза джокъду, бир. Бизден джумушакъ джокъду, эки. Бизден ариу халиси, адети болгъан да джокъду. Адетлени мен ананы джаш орнуна тюшгенинден башлаб, юйюнден къатын алыб айырылгъынчы адетлерин айтырыкъма. Аланы барын объяснить этерик тюйюлме, вопросугъуз болса, алада ангыламагъан вопросугъуз болса, анга да джууаб берирге сёз береме. Биринчи бузгъан адетлери. Биринчи, бизде некях этилгинчи келин деб айтыргъа болмайды, ол биринчи, тиширыула бузгъанланы. Ол биринчиди. Экинчи, некях этилди, келин юйге кирди. Келинни юйге киргенден сора, адетлери ала башхала айтыб барлыкъла. Къайынларыны къолунда турду, отоуда. Ол джашаугъа кёчгюнчюледенди, эр киши бла тиширыу. Анга сылтаулу болду дейди. Сёз ючюн, мал болса, неме болса, бу аз болду зат дейди. Бизде алай сёлешген джокъду. Сылтаулу болду дейди. Сылтаулу болгъан кюнюнден башлаб, анга башха тюрлю къараргъа керекди. Ол бири. Экинчи, отоуда болмаса, эр киши, тиширыу да болсун, эр тиширыу, кесини отоуунда болмаса, къалай сюйсе алай олтурургъа болмайды. Ол анга къалай сый берирге керекди ол келинчикге? Ангылагъан къайын анала тюз къарайла анга, келинчикге. Ангыламагъан къайын аналала, ала да башха тюрлю болалла. Ол ангыламагъан къайын аналаны иши керек тюйюлдю алайда. Сабий къарыннга тюшгенден сора келинни ашы-сууу да башха болады. Анасы келген болмайды. Ол кеси тюрлю, ана, ол ичинде джаратылгъан сабийге керек болгъан ючюн болады анга. Андан сора орамгъа чыкъса, сёз ючюн, тиширыуну, хар тиширыуну кийиминден башлаб башха болуб тебрей керекди. Сабий атасыны, анасыны къолундан чыкъгъынчы, чач ёсдюрсенг, 14 джылда затда, аны эки айырыб тараргъа болмайды. Бир айырыб, ма былай бир кере этиб, артында бир эшик этеди. Ол неди? Къызма, атамы къолунда турама. Ол он биринчиси. Экинчи, юйюнден чыкъгъан, чыкъды да, некях этилди, чыкъды. А ол сагъатда айыргъан этеди, мангылайын айырады. Эки джанын эки неме этеди. Тиширыугъа чачында чырт да, арталлы да керек болмагъан зат кекел. Кекел иерге болмайды тиширыу. Ангыладым. Ол алай нек деб айтхан, барын айтхандан сора айтсала, мен аланы барына джууаб этерик. Болмайды. Андан сора аууз къара тутаргъа болмайды. Адам кружкасыз джашамайды, аууз къара тутаргъа болмайды. Андан сора миллетни ортасында ёлген болады, сау болады. Джашауну тохтатыргъа болмайды. Джашау тохтамайды, ашыкъмайды. Ашыкъгъан этеди джашау. Бушуу ашыкъмайды. Бушууну тохтатыргъа, ашыкъмайды. А джашау, аны тыяргъа болмайды. Алай этелле, бир джылны къара тутуб, неме этиб, ол бизни динибизде джокъду. Андан сора тиширыу, Аллаху Таала, Аллах, немеге, ол сагъатда немеге къарагъан болгъан сурада, манга къарагъан билликди. Аллахны Бу айтханларынг барысы да тюздю. Былай экинчи кереге келсек, айтырса, ма бусагъатда ким да, ата да, ана да не этерге керек сабийлеге? Юретигиз, хар зат. Бусагъатда ата да, ана да не этерге? Мен ангылагъанма сени, керчилик ишлеригиз керек деб, алай бир айт. Ангылагъанма мен сени, ангылагъанма. Бузулгъан затдан бери къайтармай тирилтиб да аны. Сёз ючюн, некяхны бузуб туралла. Аны айтыргъа керексиз да, нек бузгъандыла? Аны отдельно башха передача. Некяхны бузгъандыла, бешик бёлегенни бузгъандыла, къайгъы сёз бергенни бузгъандыла. Ма аланы, Энди джаш тёлюге айландырыр. Джаш тёлюге ол айландырыргъа керекди да. Сёз ючюн, ма бусагъатда тюз къайгъы сёз берген джаш да, къарт да джокъду. Тюз некях этген джаш да, къарт да джокъду. Ол аланы барын да биледи. Тюз некях этген джаш да, къарт да джокъду. Нек болмаз дерсе, сёз ючюн, некях этилгинчи келиним деп айтыргъа болмайды. Нек болгъанын айтырма. Ёлгенде 3 кюнден сора къара киерге болмайды. Нек болмагъанын айтырма. Болсун. Андан сора, къайдам, кёпчюлюкде кесингден тамада сёлеше тура эсе, сен сёлеширге болмайды. Джаз да бар, аны Аланы биз сени бла отдельно олтуруп этерик биз аланы. Тепсиге, бусагъатда, тепсиге олтургъан сагъатда, ма бизде болмаса, айырып олтургъан джокъду. Къарт бла сабийлени бирге салмайла ишленнген иш. Орамда джюрюген сагъатда джюрюй билирге керекди. Орамда джюрюген сагъатда. Сёз ючюн, бир адам келе турады, къойнунда сабий барды, къызым джашмы деп, сен джаш дейсе, мен къыз дейме. Къалай керекди? Не белгиси бар? Болмайды аны да. Тиширыуну, не гитче болса да, сол джанына салыргъа болмайды. Андан сора тиширыу, эр киши кюнашхы бермей, тиширыу ёрге турургъа болмайды. Ангыладыгъызмы? Къайдам, андан сора не бар? Къайгъы сёз. Къайгъы сёзню терс алын этелле битеу. Къайгъы сёз. Нек болмайды, терс алын да болмайды анда. Анда бир иш этерикме мен. Артда къошарса, тохтатса, сыйы бар. Болду. Андан ары айтдым барын да. Бек сау бол, дейме. Огъай да, Байдыматха сёз бердим. Некяхны бузгъанла дегенде, нек бузгъанла дегенде. Огъай, биз терсине кетип къалдыкъ. Сагъатда планыбызча къарайыкъ. Отдельно, отдельно джыйылырбыз анга. Огъай, неме да, былайда хар ким кёлюне келгенча айтыр. Къуру кесинг, къуру кесинг, Тамбий. Ма бу затланы эшитгенинги ашыкъдырмагъанлай. Бу бир передачагъа сен излеген сыйыныб къаллыкъ тюйюлдю. Кесинги олтуртуб, Тамбийни ма айтханлары ма буду деб, ма аллай бир передача. Алай этерикме мен, алай этерикме. Бузулгъанланы айтайым. Некях бузулгъанды бирде. Бешик берилмей бузулгъанды эки. Джаз да аланы бек этип, аланы хапарларын айтыргъа керек да. Башха кюн, башха. Биз бюгюн джыйылгъанбыз. Джаш тёлюге. Бюгюн аланы айтырыкъма, андан сора башха зат айтырыкъ тюйюлме. Айтдым да, энди Байдымат айтады. Бузулгъанланы айтыб бошамай, къайгъы сёз берген бузулгъанды. Ёлгенде. Ол ёлгенде къол тутаргъа болмай. Так, немеди? Бузулгъан затла кёбдюле. Орамда джюрюген бузулгъан. Орамда къалай джюрюген, киши билмейди. Уллуну, гитчени сыйлагъан бузулгъан. Джолда къалай джюрюген бузулгъан. Былайда, ха, так. Бек сау бол, Тамбий, бек уллу магъанасы болгъан ушакъны этдинг бусагъатчыкъда. Энди ала барысы да керекдиле, биз аланы, ол айтханларынг барысы да, башха кюн олтуруб, аны джангыдан биз берирге къошарбыз. Айтырыкъма, башха бир заманым болса, нек бузулгъан, ким бузгъанын да айтырыкъма, ким бузгъанын да, нек бузулгъанын да айтырыкъма. Не ючюн бузулгъан, къаллай къыйынлыкъ саллыкъды миллетге, аны да айтырыкъма. Ала ма бузулгъан затла къыйынлыкъ келтире туралла бизни миллетибизге. Энди сёзню бизни республикада, энди сёзню биз, бизни республиканы халкъ поэти, кёб джырланы автору, Россия Федерацияны джазыучусу, не атланы айтдым мен? Кесим айтайым да къояйым. Энди сёзню биз барыбыз да бек сюйген, джырларын да сюйюп тынгылагъан назмучу къызыбызгъа берейик. Айтма, кесинг кёлюнге келгенин айтсанг, ма бу джыйылыуну неге этебиз, бу неге керекди? Аллах разы болсун, Ахмат. Мен ма былай джыллай. Аллах разы болсун. Микрофонну ары бур. Микрофон кесинг. Микрофонну бурмай къояргъа боллукъму? Огъай, микрофонну ары бур. Наоборот, былай жакшы этебиз. Хазыр. Кюн ашхы болсун бизге къарагъан джамагъат. Мен ма джыллай Тамбий къарнашыбызны бир джерчигине бир сёзчюк къошайым, къайгъы сёз берген дегенни юсюнден юлгю келтирип, ышаргъан да этерик болурсуз, къыйналгъан да этерик болурсуз. Бир кюн бир тиширыу ауушады да, аны тёгерегине джыйылып олтуруп, джылай, ну, сёлеше да турабыз, ушакъ эте. Башха адамла эшикден кирелле да, джайгъы кюн эди. Узун чекгенлери сибире, джерни сибире, джолну сибире келгенди да, сора ма кишиге, эшикге къарамайын, ма былай ёлюкню къаты бла келип, къызына былайгъа ёлюкню башына берип, бизни аякъларыбыз да былай кесибизге джыяргъа излеп, ма ол этегини кир этеги бла келип, ол тиширыуну, ёлген тиширыуну юсюн сибирип, сыйпап, ма алай ётюп, сора бир уллу къычырыкъ этип джылайды, къызын къучакълап. Мен ангыламадым. Не затды бу дедим да, ёрге туруп кетип къалдым. Джюрегим бир аман болду. Ёлюк ючюн къыйналдым. Ёлюк сыйсыз кёреме. Ёлдюнг, всё, аны бла точка болады. Олмуду къайгъы сёз берген? Хаджи биз айтырыкъ болур энди, Домбай хаджи, не юсюнден да. Энди, хо, энди мен тил байлыкъны юсюнден айтайым. Мен Къазахстанда тууп, 30 джылны анда джашап келгенимде, къарачайча сёлеше билмей эдим. Сен, мен ма былай бир бош затчыкъланы айта биле эдим, андан ары кёлюмю тёгялмай эдим, назмула бла бютюн да. Сора школгъа чакъыра башладыла, газетде назмучукъла чыкъгъанда, сабийле къалай джырлайла? Биринчи класслада, ючюнчю, тёртюнчю класслада. Ой, джигит Къанамат, джарангдан къанагъат, ананг алай, ананг былай деп. Ну, сабий джырла джокъну орнунда элле. Байдымат, Байдымат тюлдю, бу къарачай миллетге, бу малкъар миллетге джырла этмеселе деп, неми да унутуп, сабий джыр китап къурадым да, китаплыкъ къурап, аны кърал чыгъарама деп, чыгъармайын, Министерство культуры, кесими ачхама чыгъардым ол китапны. Ма ол китап Къарачайда, Малкъарда эмда Ногъайда аты айтылгъан къарачайны, малкъарны, ногъайны биринчи джыр китабыды. Аны бла къалмай, ол сабийле ол джырланы эшитирча, бютеу Северный Кавказда, Шимал Кавказда биринчи сабий ансамбль къурап, атына да «Паппаханла» деп, фахмулу сабийлени джыйып, джырлатып, 15 джылны къралдан ачха алмагъанлай, юйюмю да атып, баш иеми да къынгыр къаратып, кесими ма аланы джырлатып айланнганма. Не ючюн? Ишсиз болгъандан тюл, джан аурутханымдан ючюн, къайгъыргъаным ючюн, джюрегим ауругъаны ючюн ана тилибизге, бу болумгъа. Бюгюн-бюгече да барады, сёлешебиз, сёлешебиз, джукъ да этилмейди. Сабий китапла чыкъмагъанны орнундадыла. Анда-санда бир чыкъса, ой, чыгъардыкъ дейле да, сабий китапла джылда юч-тёрт кере да чыгъаргъа керекле. Не ючюн? Ну, былай гитче, къалай айтайым, бир 10 страницачыкъдан, 10 бетден къуралгъан сабийлеге ана тилде назмучукъла чыгъаргъа керекле, джырла джырланыргъа керекле, джукъ этилмейди. Аны тышында да, ма бу адетлени юсюнден дедигиз да, мен джюрегим неге ауруйду? Тойгъа адамла санларыбызны тюйюп, омакъ юйле ишлейбиз, этаж, къабатлы юйле ишлейбиз, арбазлары аламат, ариу. А къарасанг, тойну этелле ресторанда. Не сабий джыйылгъан джокъ, не къартла орамда, къууанч джокъ. Сора къарасанг, келин былай, айып этмегиз, кёкюреги былайына дери ачыкъ. Башында да, къоллары да бир тюрлю, чачы да былай алмастыны чачларыча бурмала-бурмала бурулуп, тёгюледи джалан инбашларына. Киеулюк да къол тутаргъа барады. Кесим кёзлерим бла кёргенме. Эки джанында бёрклери бла тенг джашлары. Ол да министр болуп, къалай айтайым, образно айтама, министр деп, кесин ким эсе бир этип, киеулюк да барады джалан башы бла. Ол адетлерибизди, аланы тутаргъа керекбиз да, нек тутулмайдыла ала? Нек? Не ючюн ишлейбиз юй? Къайда эсе бирде Той этерик эсек. Нек, ангыламайма. Кимге керекли эки-юч къабатлы юйле? Аны айтханым... Арбаз. Арбаз, хо. Билмейме, башха тюрлю джашасакъ сюе эдим. Кёп да сёлешмейим. Но ана тилге, багъалы къарнашларым, эгечлерим, къолугъуздан келлик адамла, сёзню ангылатырыкъла, ары тамадалагъа, мен тамадалагъа аманды демейме. Башха ишле ишлейле, джолла ишлейле, школла ишлейле, балабакъла, детсадла, больницала ишлейле. Но ол школда, ол детсадда сабийлени да окъутургъа керекди да, къуру орус китапла бла окъутуп тургъа къачаннга дери тохтарбыз, не? Хо, халилени билген адамла бла тюбешиуле джокъну орнунда школлада, детсадлада тюберге керекди да, динчи бла да, назмучу бла да, джырчы бла да, ана тилинде сабийле. Ой, anya, биз ма бюгюн Доммай хаджи бла тюбегенбиз деп бири келсе, ой, Байдымат бла тюбедик, ой, Джашарбек бла тюбедик, Тамбий бла тюбедик деп. Оны къаллай бир воспитание магъанасы барды. Биз барыбыз да былай къабыкъда сюебиз ана тилибизни. Мен сартын алай ангылайма. Бюгюн ма хурджуннган чыгъар да, Байдыматча китап чыгъар деселе, чыгъарырыкъ адам джокъду. Джокъну орнундады. Меннге да болушханла бир заманда. Но бусагъатда къыйынды. Китап чыгъарыргъа керекди. Сау болугъуз, мен айтырым кёп эди, но заманыгъызны алмайым. Ха, дагъыда бирчик бир айтайым. Хо, джаш деп айтайым. Ма бир къарагъыз дагъыда, беллаула болмагъанла. Бир кёп затны этгенме, биринчи кере къралыма, больницада ишлейме да, сабийлени бёлейме да. Сора бир айтыгъыз, беллаула десем, ой, мы не знаем Байдымат Сейтмазановна, дедиле. Къалай не знаете? Мен билмейме, мен Къазахстанда джашагъанма. Сора бир тиширыу айтады, Мухтар Аракаевич кёп джерде айтып кюлдюрген халкъны мен айтханымы. Кеси айтсынмы, менми айтайым, мен айтайым да къояйым. Байдымат, къой, дейди, неме, беллау айтаса ана тилде. Баш ием келе тура эди да, а мен тузум бошалгъан да къалгъанды. Хоншума чапханма, дейди, шууру хазырды. Урама, къагъама, эшикни ачмайды. Тынгыласам, не болгъан мынга десем, эшитеме, дейди, бешикни ма былай данг-данг деп, неме, шёл отряд по берегу, шёл издалека, джукъла къыйынлыкъ келмез деп, беллауну джырлай тура эди. Ангылаймысыз? Ма алай беллау джырларын джыйып, кесим тилени да джарашдырып, бютеу Къарачай-Малкъарда китапланы ма былай излеп-излеп, анда-санда бир беллау табайым. Эр кишиле да кёп эди беллаула. Тиширыула не эсе беллаула джокъ. Ай, хо. Вот ма аны айтыргъа. Чыгъардым беллау китап. Джокъду. Бир айны ичинде къурутуп къойдула 1000 экземплярны. Тил кимге да болушады, тил кимге да болушады. Ну, адетинги къарачайча айтмай, орусча айтмай да, да. Анала, анала, устазла, детсадны воспитательлери. Биз былайда не аумуш этип турсакъ бир сагъатда, сиз джан аурутмасагъыз, для галочки ишлемесегиз, тилибиз ма алай бир кесекден, Алай. Бек тюз айтды Байдымат, бек тюз айтаса, ала керти да, ма, кесинг кёрген затла, ала кесинг этген аланы барысын да, бу затлагъа уллу эс бёлюрге керекди. Энди келигиз, сёзню Адиляны, Сосланнга берейик. Сослан да элни арасында, джамагъатда уллу сыйы болгъан адамды. Джаш тёлюге да уллу эс бёледи. Не айтыргъа эдинг, Сослан? Аллах ёмюрюнгю узакъ этсин. Давай. Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Ма былайгъа бизни джыйгъан Джашарбекге да Аллах кюч берсин, саулукъ берсин. Амин. Мени айтырым олду. Бу кюёу кёргюзген сагъатда Байдымат да айтды биягъында. Кюёулюк джаланбашлай, эки джанында да эки джаш баралла къарт къатынны къолундан бал аякъны алыргъа. Анга бёрк киерге мыйы джетишмейди бусагъатдагъылагъа. Аны сыйгъа санамайла бёрк кийген. комсомольчик болуп барыргъа. Ол сый кёрюнеди алагъа. Бир къарыу адет болгъан. Не да къыз жёнгерле. Бир къарыу адет болгъан. Бар, майна, тауукъла бар, къой бар, кес десенг, анга да баш кесмей. Эш да манга кесиме да айтханла. Майна, ал, кес, ашарбыз. Адетни айтханла, ол адетле барысы да къалып барады, этилмейле. Эгеси болса, сюймей. Атасы, анасы да юретмейле сабийлеге. Чыбыкълыкъда бюгюлмеген къазыкълыкъда бюгюлмейди. Юретселе боллукъ эди атасы, анасы да. Школда да, башда да. Анда да жокъ, анда да жокъ, бусагъатда бузулгъанла жаш миллет. Бек тюз айтаса, Тошо, кертиди, биз кесибиз кёзюбюз бла кёребиз, бусагъатда къыз жёнгер не зат болгъанын да билмейле. Адетлерибиз ма алай-алай седирей-седирей кетип баралла. Бу затланы эсге алып, жангыдан аланы орунларына салыргъа керекди. Не да жаш ёлгенин билдирип, жашауну, заманны бла бирге атларгъа керекди. Ресторанла да керек болурла, бир жаны бла бай адамлагъа, неме да, кеслерини юйлеринде кир этмейин, къайдам, сындырмайын, стол, шиндик да болмай, неме этмегенлей, барып ресторанда ачха берди да, олтурду да, бирине тапханын ашады да кетди. Анда да Къарачайны ханты бармыды, жокъмуду, не зат хантла ашагъанларындан да хапарлары болмады. Тюз айтасыз, бу затлагъа да уллу эс бёлюрге керекди. Бизде жамагъат организациябыз, къарачай-алан халкъны адамлары. Аны себепли ма былай жыйылгъанбыз, Къочхарланы Жашарбекни башчылыгъы бла. Келигиз, энди сёзню ма Алийланы Мухтарны жашы Ракайгъа берейик. Ракай да кёп жылланы ма ёсюп келген жаш тёлюге билим бериуде ишлегенди, жашауну кёргенди, къартлагъа да болушлукъ этип, жанын аурутуп, алай къарайды, мындан ары да кесини кёп затха, жарсыугъа да эс бёлюр болур. Ракай, сен да кесинги кёлюнгден келгенин бир айтсанг. Сау бол, багъалы былайда жыйылгъан сыйлы адамла, багъалы къараучула, телевизоргъа къарагъан сабийле. Жашау, Аллах бизге саугъагъа жашау берген. Ол жашауну биз барыбыз да тюз жол бла барыргъа керекбиз. Аны себепли ма сыйлы къартла бюгюн жыйылып, юретген этелле, тюз жол бла барыгъыз, терс жол бла бармагъыз, миллетигизге жарагъыз, халал ишлеге эс бёлюгюз деп. Мен айтырым олду. Жашауну философиясын мен кесим къачан эсе да окъугъаным да бир акъылманны. Ма ол жюрегимде къалгъан, аны сизге билдирейим, биле да болурсуз. Кёп затны да билесиз, но эсигизге салайым. Профессор лекция окъугъан сагъатда келелле анга сохтала, студент сохтала. Ма аллында бир уллу темир банка, жестяной банкасы бар. Уллу ташла былай, 4, 5, 6 сантиметр ташла, гитчечикле, галька дейле, гитче ташчыкъла, къум бар. Сора бир талай студентни чакъырады да, ма ол банкагъа ташланы салыгъыз, дейди. Толтуругъуз, дейди. Толтуралла. Толдуму, дейди. Барысы да толду, дейди. Сора алады да ол гитче ташчыкъланы салып, былай къалтыратханлай, ортада ары ичине ташчыкъла тюшелле. Сора шаралла. Толмагъанды. Энди къуюгъуз толгъунчу, дейди. Толдуму, дейди. Толду, дейди. Къумну къуюгъуз, дейди. Къумну къуйсала, къум да къалтырагъанда, немени, кесек былай чайкъалгъанда, бёчкечикни, ол темир бёчкени, къум да ары кетеди. Сора андан да бек шаралла. Сора айтады, уа, энди уа толду, дейди. Жашау ма бу банкачыкъча, дейди, жестяной банкача. Жашау ма мунучады, дейди. Уллу ташла, ол биринчи ишди, баш ишди. Ол адамлыкъ, ол иман, ол сюймеклик, ол ишни билген, къуллукъну билген, ол сабий ёсдюрген, сабийни юйретген, таза джашагъан, миллетине джарагъан. Олду биринчиси, ол баш оноу, олду биринчи. А экинчиси уа, анга болушхан джашауунда, ол юй ишлеген, ол мешина алгъан, дачасы болгъан, ол биринчи тюлдю. А ючюнчюсю, ол джашау, хар кюн сен этген ишлерибиз. Тиширыула, эски джууанла, шуур этелле, къарайла, эр кишиле юйде джарлылыкъгъа къарайла, ишге джюрюйле, ачха чыгъыб, бир алайыкъ, бир зат сабийлеге бир джукъ ашатайыкъ деб. Хаманда, вот барыгъызгъа да, ёсюб келген тёлюге айтама, биринчисин унутмагъыз. Ташланы джыяргъа керексиз. Сиз хаманда къуру ючюнчюсю бла къум ишлеб кюрешиб турсагъыз, сизни сабийни да тюз джолгъа юйретирик тюлсюз. Ол да къралда джукъгъа джарарыкъ тюл. Аны себебли биринчи иманлыкъ, биринчи сюймеклик, биринчи иги иш юренирге, ишлерге, къралгъа ишлерге, юретирге, сабийлени тюз джолгъа салыб юретирге. Вот олду биринчи. Аны эсигизде тутугъуз. А къалгъанла, мешина, юй, дача, ол болушулгъан этеди адамгъа. Ол болмаса да, адам джашарыкъды, сабийин тюз джолгъа саллыкъды, ол да миллетине джарарыкъды. А экинчиси айтырыгъым. Бизни, ма, кёчюу аскерини къолунда ишлеген Хабичев Магомед Ахьяевич, профессор. Ол адам 48 джыл джыйгъанды «Къарча» деген поэма. 48 джыл, гитчеликден сабий болуб. Къазбот Кочкаров да джырланы, ол билесиз, къалай джырлай эди, къаллай джырлай. Къазбот Кочкаров хоншусу болуб, гитче сабийчик болуб, 10 джылгъа дегеннге барыб юреннгенди болгъанны. Так, ма бу адам 48 джыл джыйгъан поэма «Къарчаны». Аны ичинде 23 тизгин бар. Ант, клятва. Къарачай миллет Къарчаны таягъыны тюбюнде ант этгенди. Къалай джашаргъа? Ма аны биз къаныбыздады ол, бизни, сизге, эсигизге салайым, унутмагъыз. Биринчиси не затды ол? Биз халкъыбыз бла ант этейик, этген муратыбызгъа джетейик. Амин дейик. Бир-бирибизге тынгылы илеширге, бир къол болуб бирлеширге, джашау ючюн арымай, талмай кюреширге, кюрешни болумгъа кёре юлеширге, хар адамны сыйын тенг болсун, юйю, эли насыбдан толсун, ол артыкълыкъ сынамай эркин солусун, халкъын, джуртун джан аямай къурасын. Ант этебиз халкъ адетлени сакъларгъа, тилни, динни, тин байлыкъны билирге, джарлылагъа аш, кийим бериб джакъларгъа, хар усталыкъны иги билиб тирирге, хоншу халкъ бла арабызны ариу тутаргъа, башха тилни миллетни тёзерге, сагъатда толерантность дей. А бу уа Къарча 600 джыл алгъаракъ ма бу антны къарачайла ант этгенле. Ол Тамерлан Къарачайны да, башха миллетлени да Кавказда къырыб кетгенинде, ол миллетими джыяйым, миллетими джангыдан къурайым деб кюрешген Къарча. Антда ол бизни къаныбыз бла келген. Къарачайны кёчюргенлеринде Средняя Азиягъа да. Къарагъыз, башха миллетлени кишиге айтмагъан эдиле. Сиз къалыгъыз, биз сизге республика этербиз деб кимге айтханла? Къуру къарачайлагъа. Неге айтханла? Ишлегени залим, адамлыгъы, кишини ачытмай, ёлтюрмей. Настоящий интернационалистле болуб, ма алай джашагъанды анда да. Сора къарагъыз, бизни ичибизде кимле джашай? Бир джанындан тегейле, бир джанындан черкесле, башха миллетни ичине барыб киши джашай, огъай. Ол бизни немебиз, бизни немебиз болур. Отличительная черта болур дейле. Толерантность. Толерантность. Башха миллетлени, башха динни тёзерге, ала бла иги арабызны тутаргъа. Ма аны унутмагъыз, сагъатда да. Аллахха ийнанабыз деб, джаш бир тёлюле барла. Ала къралыбызны сюймей, къралыбызгъа аман айтыб, ол къралны ичинде билим алабыз. Ол къралны ичинде окъугъан этебиз, баш окъуу алабыз. Ол къралны ичинде ишлеген этебиз. Ол сеннге иш зат береди, ашагъан этебиз. Сора ол къралгъа аман айтыргъа боламы? Ол кърал Россия, ол кърал бла, къуру аны бла 1828-чи джыл Къарачай къол салгъанды. О вхождение в состав России деб, ол сагъатдан бери Къарачай никогда не изменял. Даже неме болгъан сагъатда, Шамиль къазауат этген сагъатда бир джашны да, бир аскерден бермегенле къарачайлыла. Сёз бергенле, ант этгенле да, сёзюне толу болгъан. Вот аны унутмагъыз. Къарачайны 100 джыл бла 50 джыл алгъаракъ сёз болгъан Кавказда, Къарачай сёз берген эсе, ол толтурлукъду. Анга ышаннган этгенле. Ма алайгъа къайтайыкъ, ма аллайла болайыкъ, тюз джашаугъа алайыкъ, халал ишлеге эс бёлейик. Амин, амин. Да, бек кёб зат юсюнден айтдынг, тарихден да юлгю келтириб, керти да, энтда биз ма ол Къарчаны антына къайтыб, аны бла джашаргъа керекбиз мындан ары да. Ол бурун заманда бош этилмеген, ата-бабаларыбыз аны бла келгенле, биз аланы тёлюлерибиз. Ол себебден Амин, Аллах, Аллах. Амин. Энди бизни арабызда имам барды. Бу бизни Къарачай районда болмайын, бютеу республикада аты белгилиди. Не бла белгили? Игилиги бла, ашхылыгъы бла, билими бла белгилиди. Анга да бир сёз берейик. Доммай хаджи, сиз да кёбюбюзге келгенден бир айтсагъыз, ма бюгюн ма бу тёгерек столда кесигиз кёресиз, къаллай кёб адамла кюнлерине келгенин айтыб, ма миллетибиз иги болсун, джашауу иги болсун деб кюрешеди. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум, Аллах юсюнден джамагъат. Аллах разы болсун барыгъызгъа да, меннге сёз бергенигизге, братла. Аллах иманлы болугъуз, джашаулу болугъуз. Мени кёб затха джюрегим къыйналады, барысын да айта барсам, кёб заман кетерикди. Джашауну юсюнден, адетледен айта келдигиз, къартла. Мен былай динни юсюнде бузулгъан затлагъа бек джюрегим къыйналады. Не затлагъа? Мен, сёз ючюн, къартлагъа къошулгъан сагъатда менден джаш джокъ, менден сабий джокъ. Кёб къартла, мен алагъа джумуш этейим. Бу сагъатда ма бу районда къарасам, менден къарт джокъду имамлада. Менден къарт джокъ. Мен бир тамада болгъанма. Сора ол къартланы заманында джюрюген адетлерибиз джокъду. Сёз ючюн, былайда не Карл Маркс айтхан этерик тюйюлме, мен не айтхан этерик тюйюлме, бизни Файгъамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам айтхан этгенди. Динге къаршы бармагъан затларыгъызны, адетлеригизни тутугъуз. Хар миллетде деген. Динге къаршы бармагъан затларыбыз, бизде иги адетлер кёбдюле. Аланы да къоюб баралла. Не затлалла? Сёз ючюн, къуру ма къайгъы сёзге келгенле. Къартланы заманында алай эди. Бир ауушхан адам джол юсюнде болса, машина джюрюген, атлы джюрюген, джаяу джюрюген джерде болса, юсюне келиб къалса, билмей, джаланбашчы барыб кимден болса бёркюн тилейди да, бёркюнгю бир бер, къайгъы сёз бер, чыгъайым деб, биреуню бёркюн киейди да, арбазгъа кириб, «Ассаламу алейкум» деб, эки къолун джайгъан этейди. Сора къайгъы сёзюн бериб бошаса, ол къайгъы сёз ала тургъан джаш, ёлюк иеси къолларын ийиб билдирген этеди. «Алейкум ассалам» деб, ол дуа этдирген ким эсе да, ол ёрге къобуйду, къалгъанла олтуруб туралла. Къайдан былай бир къарт келиб къалса, анга, ол къартха сый бериб, кёб адам къобаргъа да болады. Сора хар адамны, миллетни къыйнаб турмазча, ол къайгъы сёз этген апенди къобуйду да, «Алейкум ассалам» деб дуасын этейди, ол да къолун ийиб тургъаннга айланайды да, къайгъы сёзюн бериб, эшикге чыгъыб, бёркюн ызына бериб, машинасына миниб кетиб къалады. Джаяу барады, джаяу кетиб къалады. А бусагъатда къараб турсанг, джаланбаш келди, кёкюреги да былай ачылыб. Сёз ючюн, бир зат бир айтайым, ангыларыкъсыз. Мен, сёз ючюн, атланы къуйрукъларын тюйгенни юретген этгенме джашлагъа. Къалай, аджирни нек тюйюледи алай? Кесибиз Байдымат эгечибиз да. Аджирни ызындан къарагъан сагъатда тиширыу уялмазча, хар заты джабылгъан этеди, мен айтханча тюйюлсе. А бусагъатда уа спортивный кёнчеклени кийиб келген этелле. Аджирден да сыйсызла. Ангыладынгмы? Богъонларын да бери ачыб, ангыладынгмы? Спортивный кёнчеклери, джалан билекде, кёкюреклери. Тиширыула дунияны къуюб турабыз биз. Эр кишилени юретигиз, биринчи джашланы юретигиз. Джалан аякъ, джалан баш, партийный кёнчекле бла, ангыладынгмы? Эй, бир дуа этдирчи деб, кеси да саулаша билмеген. Ол къалайгъа баргъан затды? Ыйлыгъыргъа керекбиз биз аллай затла. Юйюнгден келе эсенг, башынга бёркюнг кийиб, айры кирсиз кийиниб, абдезинги алыб келиб, «Ассаламу алейкум» деб дуангы да бериб, къайгъы сёзюнгю да бериб, алай олтуруб, джаназыгъа да барыб, джаназы да къылыб, юйюнге къайтыб барсанг, не боллукъду? Аллай затланы тутаргъа керекбиз. Тутаргъа керекбиз. Тутмасакъ, не затды, кетиб барыб турады. Ол огъай эсе, къол тутхан да джокъ сагъатда, дуа этген сагъатда бир-бир къарасанг, къолларын тутмайла. Барды къулагъына шыбырдады да, не айтды эсе, кетди да къалды. Аллайла да чыгъыб келе туралла ичибизде. Аузуна джапханыма, айыб этме, барыб къучакъларгъа боламыды ол ёлген адамны? Ма аны айтыргъа излейме. Сёз ючюн, бир къууанчда келин аласа, джашынг аскерденми келди, къайдан бир туудукъму тууду, бар да къолун тут да, къучакъла, не да, ай Аллах, Аллах къолундан алмасын. Не бала тууду эсе, Аллах джашаулу бала болсун, насыблы бала. Къолун тут, алгъышла. Сора ауушхан адамны къутулдунг деб, эй, аман, кесинг къутулдунг дегенча, андан къолун тутуб, къучакълаб, ангыладынг. Къайгъы сёзюнгю бер да, къайгъы сёзюнгю бер да, кет да къал, къолун тутма да. Миллетни къайдан бир уялыб тургъан адам, кёбден бери кёрмегенинг бар эсе, бир джанына алыб кет да, адамланы джашдыр, айтырынг бар эсе, айтхан да эт, къучакълагъан да эт, киши кёрмеген джерде, джууугъунгу ичди, кёб къалды эсе, ол бир тюрлю магъанада. Тебренле ма бусагъатда ауруу барды. Къыйырдан къолун тутуб келеди. Бири кеси ауруб тура эсе, барысын джукъдуруб чыкъды. Бир ауругъанны къолун тутду эсе, андан сора бары да джукъдуруб да чыкъды да кетди. Тутмагъыз къол. Аузунг бла айтсанг болады. Къууанчда, хайда, алгъышла, къолун да тут, къучакълагъан да эт, ышаргъан да эт, эркелетген да эт. Бу къайгъы сёзге келе турады. Артында келе туралла. Сакъламайды аланы. Киши келеди мени ызымдан, энтда келген бармыды деб, артынга къара да, келе тура эсе, сакъла да, бирге къошулуб келигиз да. Бирге дуа этигиз да, бир джанда туралла. Аны артында эки атлам да сирелиб турады. Ол дуа этиб бошаса, бу да аллына атлаб, салам, ол дуа этди. Алай болмайды. Анда, оранда сакълагъыз да, келе тургъанла бар эсе, бирге къошулуб келигиз да, бирге дуа этигиз да, бир джанда туралла. Анча сен миллетни къобарыб, неме этиб турма. Кёб затла бар, айта барсанг, айта барлыкъ, кёб затланы айтыргъа. Тилерим, былай кесибизни къарачай джашлача кийиниб, джашла, къартла, сёз ючюн, тиширыула да келе эсегиз къайгъы сёзге, эр кишиле алгъа кирелле, тиширыула баратан кирмейле, тохтайла да, джаш тиширыула эселе. Дуа этген сагъатда да тышында къол туталла да, бетлерин сылайла да, ётелле, кетелле. Бир къарт къатын келди эсе, ол аны эркинлиги барды, эр кишилени алларына сирелиб дуа этдирирге. Джаш тиширыу кеслери келди эсе, ёт да кет да къал. Сирелме эр кишилени алларында. Аллай затла бар да, юрете барабыз, айта барабыз, кимни кёлю къала, айтсанг, кими ангылайды, сау бол дей. Аллай затла барла, аланы барысын да айтыб, белгили этиб турургъа керек, билдириб турургъа керек. Алай джашауну тутуругъуду. Алайды, алайды, алайды. Барысы да алайды. Кёб зат айтырыкъ, Аллах игисин айтдырсын. Ол джолда айтханым, быллай джыйылыуланы Аллах кёб этсин. Аллах разы болсун. Игиден игиге барабыз, кёб затны билдиребиз. Сабийлени окъутхан джерлеринде къарачай тилден устазла юретсинле, атала, анала юйлеринде юретсинле сабийлени. Бешикден къабыргъа дери юренирге керекди. Файгъамбаргъа соргъан этгенле, динни къалай юренирге керекди? Адет бла динни башхасы джокъду. Ол да адетди, дин да. Аллахны адетиди. Бешикден къабыргъа дери деген. Мен болгъанны билеме деб айтыргъа болмайды. Сен билмегенни ол бири билир, ол билгенни ол бири билир. Барысын да былай бир-биринге соруб, бир-бирибизге ангылатыб, барысын да билиб, юретиб, сабийлени бешикден юретирге керекди. Алай. Сабийлени алдаргъа юретелле. Мен кёб болмай джумада уаз бердим. Юч джерде алдаргъа болады. Къазауатда джауларынгы алдаб, манёврла дейле да, алдаргъа болады. Экинчи, эки джау адам бар эсе, алда бирине бар, ой, сокъураныб турады сени алай этгенинге. Деди, ариу айт, ол бирине бар да алда. Ой, бек джылаб турады, прямо сени ючюн, деди, ариу айт, джарашдыр, деди. Эр бла къатын джау, айырылыб джау болуб тура эсе, ма аланы да алда да джарашдыр, деди. А биз а сабийледен тебрейбиз алдаб. Сеннге конфет аллыкъла, джылама. Сеннге велосипед аллыкъма, ол джумушунгу бир эт, алдай туралла, сабийни алдаргъа эте туралла. Сабийликде алдаргъа эте. Ангыладыгъызмы? Аллай затла бар. Бек тюз. Эркинлик тилейме барыгъыздан да, бир сёзчюк сорайым. Хаджи, мен кёп джерде сени кёп къазауатлашханма. Къайгъы сёзню къалай тюз берирге керекди, аны бир айт. Да, айтдым да, сёз ючюн. Кирип келди. Мен анга къошарым. Мен джерде тюйюлме. Сёз ючюн, олтур, ол адам олтуруп тур. Олтур. Давай, мен ёрге туруп, ёрге. Энди экибиз да уголовниклебиз, бюгюн адамла. Давай, давай, кёргюзген. Мен чыгъым бираз. Камерагъа сыйынмайса. Я мен да турдум, ол сагъатда. Огъай, сен къалай бериле дейсе, мен олтуруп тургъан кёргюзген. Кеси айтыр. Мен олтуруп тургъанлай берейим. Сёз ючюн, мен ол элде къайсы элде да мени джылымда хазнадан къалмагъанды. Къарт болама да, немеге, бу сёзге бармай болмайма. Сора барсанг, мен ангылагъанча. Барсанг, къайсы къайгъы сёз алгъанын билмейсе. Тёрт джерде беллерине джаулукъ къысдырып сюедим, тёрт джерде да къатынла тешдирген эдиле. Мен ангылагъан, сёз ючюн, мен джарты апендиме. Ёлюкню иеси ол ёлюкде джангы айырыла турады. Айырыла турады. Ат кюнюдю. Анга сый берирге керекди. Ёлюкню иеси белине акъ джаулукъ къысады да, эшикден келген адам тентирмей барып къайгъы сёз берирча этеди. Сёлешгенлигин. Сора тиширыу бла келе туралла да. Ол воротагъа джетдингми, ол белгисиди ёлюкню, эшиклери ачылып турады. Алайгъа джет да, кирмеген бармы деп сорургъа керексе да, келе тургъан бар эсе, сакъларгъа керексе. Айтдым да, мен. Аны айтдым, тюз айтаса. Аны тюз айтаса. Бусагъатда къалай этелле? Келди, салам алейкум. Ёретин чынгатхан орус къатынлача эки аягъын да ма былай джайды. Джюрегинг джарылып къалады. Сора алайда тохтады, эшикни юсюнде. Ол келди да, къайгъы сёз болду. Мынга салам алейкум. Къайгъысыз, ол джаулукъ болунда, белинде болса, сёз ючюн, эшикден келген келеди да, къол тутмайды ёлгенде адам, не болду ёлгени деп айтаса. Ол экинчи кере айтылгъан да, айтылгъан. Заманы. Сора келесе да, аллына сюелесе, ол да тутмайса, бетингде мыдахынгы билдиресе. Ол да келеди да, сен келдинг эсе алайда, сени амининги. Бизде къарачайлыла битеу араб тилни билмеген амалды. Биз арабча къайгъы сёз беребиз да. Сора ала да амин дейле. Амининг болургъа керек сеннге. Сени ючюн апенди этди дуаны, сени борчунг алды. Сора келесе да, апендиге бересе къайгъы сёз. Ол да айтады сеннге: сау бол, мени бушууму басдынг, мен сени къууанч бетинге къарайым. Джумушунг бар эсе, эт, джумушунг джокъ эсе, олтур, джумушунг бар, бошлукъ, взаимный, былайда. Сора ол иши болгъан адам кетеди, сенден разылыкъ алып кетеди. Ма алайда ол джаулукъну къысханны, неме эт. Бурун эр кишиле къысханла башлыкъланы беллерине. Башлыкъ къысханла, джанлары да джокъду, башлыкъ да джокъ, джукъ да джокъду, къолларын ийдиртдирип къояды. Кимге къайгъы сёзге берирге билмейсе. Тёрт джерде къысханла, кесин. Тёрт джерде. Тёрт джерде да къатынла къысханла. Энди ол тюздю да. Бурун заманда, бурун заманда эр кишиле башлыкъ къысханла, тиширыула джаулукъ къысханла. Бу сагъатда башлыкъ да бизде табарыкъ тюйюл эди, башлыкъ джокъ, ол себепден къолларын ийип билдирип къоялла. Акъ бизде табарыкъ тюйюл. Бусагъатда адет алай тюйюлдю. Къолларын иелле энишге. Къолларын ийип, билдирген этилди. Къолларын да джаяды, аны билеме. Ол къарай да, келген адам кёрюп къояргъа керек да ол адамны. Айта турама да, бусагъатда элибизде менден сора башлыгъы болгъан киши болмаз. Мени баш башлыгъым. Аны джамы тикдиргенме. Башлыкъ болмаса да, энди алай айтама, кийим тамгъа тюсюне кийимни берген тебрегенсиз. Энди ол табылыб тюйюл да, хар ким бир тюрлю джаулукъ болуб керек зат. Бурун ма былай ауулла болуб тургъанла. Акъ неме, ма бу ауулла болуб тургъанла. Талакъ аул болгъанды, Гёбек болгъанды, къайдам, Эмина болгъанды, Тик болгъанды. Ол сагъатда адет чыгъаргъанды, адет. Чач бла тырнакъны ёсдюрмезге, экиси аурууну джайгъан этеди. Энди бу сагъатда къара, чач бла тырнакъ болуб къалгъан. Болду, къайсы, Ахмат. Мен тек центральный каналда кёргенме, аны хоншу миллетден бир адамы аны бла кесини миллетине сый берген, Домбай хаджи айтханча. Ол бизде деген немеде бегим алгъан, кесича, кесини миллетине башлыкъны белине къысаллай. Сен айтханча. Вот, а бизде ол бурундан да болуп тургъанды. Мен да къарадым да, эй, бизде ол къурумагъанды бурун. Бизни кёзюуюбюзде кетгенди ол деп. Ну, кийим джокъ да сагъатда, кийим. Ол сагъатда башчылыкъ да болмагъан. Аны бла ала къуру бизни миллет этген, алай деген магъананы айтайым. А биз да этип тургъанбыз аны деп, биз кишиге эришгенибиз джокъду, болгъан затыбызны къайтарайыкъ дей эсек, передачада аны юсюнден сёлешгенлигимде мен. Къара, бурун алай кийингендиле. Башлыкълары да болгъан, чепкенлери да болгъан, алай кийингендиле, башлыгъын тешгенди да белине къысса. Бусагъатда кийимибиз алай тюйюлдю бизни. А бюгюн да биз алайбыз деп, аланы берге этейик. Мен аны бла согласен тюйюлме. Сёз ючюн, джокъ, Домбай. Домбай. Сёз ючюн, башлыкъ да акъ муса табарыкъмыды? Ол ёлтюрюп, эм тюбюнде сыйларгъа керекми, керекми? Иште, немеси, башлыкъ деп, баш бизни сёзюбюз. Ол тюрк миллетден тюлдю. Ол кесине тартды аны. Хар затыбызны къоюп барыргъа керек тюлдю. Эсге салсакъ. Хар кимге бирер джанчы башлыкъ бир Профессор. Огъай. Шо да терк этип алгъанбыз. Огъай. Воля рождается, истина дейди. Ныгъышла да къалгъанла джыйылып къалды. Столгъа джатма. Ол джакъгъа кетген, къарагъан эди. Боллукъду. Ол заманда къалай ишлей? Эшикде къараласың. Тохта, мен сёз джашайым. Аха. Домбай хаджи, бек тюз айтаса, кемчиликле кеслери алларына ма алай чыгъып туралла, кёзюбюзге кёрюне туралла. Алай аланы тохтатыргъа, алай айтыргъа билмеген адамгъа ол сагъатда айталлыкъ да тюлсе, ол къайгъы сёзню алай этип келгеннге да, ала нек этдинг былай зат деп да, ол сагъатда айталмайса. Аны бир да башха кюн айтып ангылатсакъ, ол бек... Сабырладан асырап келгенден сора арбазгъа киресе да, ол сагъатда айтама мен. Джашла, тиширыула, былайды, былай эте туругъуз, былайды, былай эте туругъуз деп, общий барысына да айтама. Биреуленнге айтсанг, кёлю къаллыкъды, уялгъан этерикди. Сора барысына бирге айтхан этеме. Барысына. Былай эте туругъуз, былай, алладан джакъ айтып, разылыкъ берип, джашла тебресе. Тиширыулагъа айланып, сиз былай эте туругъуз, эр кишиле былай, былай эте туругъуз деп айтхан этеме. Бек тюз айтаса, бек тюз айтаса. Домбай тюз айтады. Ала барысы да, ала барысы да джашаугъа бек керекдиле. Энди ма арабызда профессор, доктор психологических наук, алай да айтайыкъ. Бурхан бла бирге экибиз да Учкуланда ёсгенбиз, кёп неме этгенбиз, окъугъанбыз, бирге окъугъанбыз. Бурхан, энди джашау джашауду. Кесинг кёресе, ма ол сагъатда къалгъан ол заманла бусагъатда къалай болуп къалды? Бизни юретгендиле, биз кимге юретирге керекбиз? Къалай юретирге керекбиз? Мындан ары къалай джашаргъа керекбиз? Бир айтсанг а. Да. Бир не чыкъгъан? Мен да кёралмай. Сау бол дейме Джашарбекге, ма Къарачай-Алан халкъны Къарачай районда бёлюмюню башчысы, къуру да ма быллай сорууларыбызгъа, ма быллай джумушларыбызгъа чакъырып, оноу этейик, къалай болад, не болад деп. Оноу керекди, эл чачылмаз деп, миллетибизде сёз да барды. Ол айтад, сёзден бири джангылгъан этед, бири тюзюн айтад, а кёпчюлюкде огъай, былайды деп, бир оноугъа джыйылыргъа, сёлеширге керекди адам адамгъа. Тюз айтад, ма былайда сыйлы къартыбыз Тамбий, миллетибизде иги адетлери кёпдю. Миллетибиз керти ишлерге сюйген, джумушдан къоркъмагъан, къайдам, кеси къыйыны бла джашагъан ариу тау миллетди. Анга сёз да джокъду. Ма аны тышында къуру биз былайгъа джыйылыб, биз миллетни оноуун биз этебиз да, къалгъанла аны юсюнден сагъыш этмейле деб айтырча тюйюлбюз. Бизни джазыучуларыбыз да, поэтлерибиз да, тарихчилерибиз да, устазларыбыз да, алимлерибиз да, бары да этелле бу затха сагъыш. Джыйылыулада сёлешелле, не этерге керекли болгъанын айтыргъа кюрешелле. Алай болгъанлыкъгъа миллетибиз бары бирча, бир айтылыннганны бирча ангылаб къоялмайды. Бири джашылыкъ этеди, бири бара-барыб кеси абынады да, кёреди, алай эте, джыя барады айтыргъа керекли затларын, хайырлы затларын. Аны себебли мени кёлюме келгени бла биз, ма бу кёз миллетибиздеги адамла кёбдю, иги сабийле. Къайдам, Аллах алагъа разы болсун тюз юретгенлерине. Къайдам, айтыр керекли, бири джетишдирмей къойгъан болады. Ма былайда Доммай хаджи да айтды. Кёрсек, ётюб кетмегенлей, алагъа былай хыны да этмегенлей, ангылатырча ариу айта билирге керекбиз. Сёзден, ариу айтыб, бу сабийге ариу тилден иги зат джокъду. Хыны этдинг эсе, сабий аны, хо, былай, халичиги къанында болгъанын кёремча, бу меннге былай нек этди дегенча боллукъду. А сёзден аны тыйыб, аны атасын, анасын махтаб, ол иги атанг бла анангы къалай былай этсенг, алай уялырла деб, алай айтылынса, ол анга сагъыш этиб кетерикди. Керти айтады, мен аланы бетлерин джоймайым деб. Аны себебли Аллах кюч-къарыу берсин миллетибизге, бюгюннге дери атын тас этмейин, кёчгюнчюлюклени да, къазауатланы да сынаб келиб, бизни бу кюннге джетдиргенлеге, ёлгенле дженнетли болсунла, саулу да кёб джашасынла. Сёзден, биз да ёхтемленирча, ма бизни байлыгъыбыз не затдады? Бизге келгинчинге неллей бир усталары, неллей бир акъыллылары, неллей бир джашаугъа керекли затланы этген этгендиле. А бюгюнлюкде кёб зат, джашау тюрленнгенди. Биз къучагъыбызны джайыб, огъай, ма бу затны биз алмайыкъ деб тургъанлыкъгъа, глобализм дейдиле да, биз аны тыяллыкъ тюйюлбюз. Только ол келе тургъан заманында сыртдан да джукъ этмейин, къайры, къайры этсе, ары этсин деб къоймазгъа керекбиз. Къарыуубузгъа кёре джашау тюрленеди, анга биз бусагъатда интернетни тыйыб къояллыкъ тюйюлбюз. Аны, хо, болгъан затланы да, иги затларыбызны сюзюб бери бюгюннге чыгъарыргъа оноулаша турургъа керекди, сау болугъуз. Къайры, интернетни да айт, былай анда аман зат. Интернетдеги зат да бир да кёбдю, аман да кёбдю. Аны, билемисиз, сюзерге. Сюзерге керекди. Не бла десенг, сёзден балтаны, примерге аны келтирейим да, балтаны къолунга алсанг, ол не затхады? Ол бир затны уруб, отун джарыргъа, бир бычакъ бла кеселмеген затынгы балта бла уруб, томурургъа, къайдам, аллай затха. Аны тюз немесин, ол джумушу бла хайырланыргъа кереклисин биле тургъанлайына, аны алса, ол сауут болуб къалады. Кимни болса да къолунда, аны бла бир хата салыргъа боллукъду, неме этерге керек. Хар нени кесини орнунда джюрютюрге, интернет да алайды. Интернетде бусагъатда сабий къылыкъ этмесин ансы деб, телефонну къолуна тутдуруб къояргъа керек тюйюлдю мени акъылым бла. Сёзден, кереклисича, ма, ол биягъында да айтдыла, ариу, къайдам, былай неме этсе, ма аллай бир заманны ол къарарса, анда да не къарагъанына да къараб, джылаймыды, джыламаймыды, ол джылагъан этеди, анга джарарыкъ тюйюлдю, алай этдирирге болмайды зат деген, ол бош хапарланы. Джылатма. Аны себебли, не айтырыкъма, мен кёбюсю ангылайла, сабийлеге да къатына берирге джокъду, бу бир да ауур тапдыргъан затладыла. Кеси аллына болмагъан немеледи. Аны себепли, ма, бизге къараучула боллукъдула, алагъа мен айтыргъа излегеним. Сёзден, бюгюнлюкде сабийинге ариу къарасанг, тамблалыкъда къартынгда ол сеннге ариу къарарыкъды. Бюгюн этген джумушунг тамбла къайтыб келиб сени къалайда да иги этдинг эсе, игилик бла джетерикди ызынгдан. Алай. Алай болмайын, кёз къыса, аякъ баса, къайдам, былай тутхусуз затланы этдире, сабийлерин да алайгъа юретсе, джашаулары да алай ётерикди. Мен ангылагъан алайды. Аллах саулукъ берсин, болсун. Бек сау бол, бек тюз айтаса, Бурхан. Энди ушагъымы бошай, мен Джашарбекге сёз берирге излей эдим. Аны тышында да бир айтырым бар эди, Джашарбек. Ма бу ушагъыбызны бошадыкъ, энди тюзлюгю ишле бошалдыла. Хар ким кесини кёлюне келгенин айтды. Ачыкъладыкъ не затла керек болгъанын, не затла джунчутуб турады бизни миллетибизни, ёсюб келген джаш тёлюню тюз джолгъа атларча къалай этерге керекбиз. Аны юсюнден да кесигизде Къарачай халкъны Къарачай районунда совети болур, советде джыйылыб, бегим алыб, ол бегим бла, къайдам, бусагъатда джарыкълы кюнле барла, школла барла, барыб, немелеге тюбесегиз, биз да барыб, алада да былай съёмкала этиб, эфирге да бериб, былай ушакъла этелле, баралла деген, ол да джукъгъа джарар деб кёлюме келеди. Къалай десе, керек да кёлюме келеди. Бек тюз. Бек тюз, Аманбек. Айтханынг бары да тюздю. Болуб тургъан затла была. Джюрюб, ма бу ана тилни сингдирген сагъатыбызда, сау болсун, республиканы башчысы да, ол да китабла бла болушуб, школлагъа кёб айланнганбыз. Классларына дери ана тилни берилген джерлерине, дерс берилген джерине, не бар, не джокъ деб, районда барына элни аулаб чыкъгъанча алай айланыб чыкъгъанбыз. Ол бек керек затды. Тюз айтасыз. Эм биринчи сабий тилин билирге керек. Тилин, кесини тилин. Къалгъан затлагъа юрене барлыкъды. Анга джагълашайыкъ барыбыз да. Школлагъа барайыкъ. Баргъаныбызча, бусагъатда бу ауруу чыкъгъанда бир кесек бёлюндю бу зат. Энди тамбла къайтса, бу да сабыр да бола, неме, алай бола барады. Муну да хорлар. Джерни юсю, миллет бары да хорлаб, джарыкъ кюн да болур, хар зат да иги, ашхы болур. Ол заманлада джангыдан, ол сен айтханча, джюрюрюкбюз. Барлыкъбыз. Эсгертирикбиз былай керегин. Ма кёб болмай, сиз немеде махтау грамотала бердигиз сабийлеге. Бу конкурс юсюнден да бир айтыгъыз. Вот анга, сёз ючюн, ауруу баргъанлыкъгъа, биз кесибизча былтыр эки кере да конкурсла этиб, Къарачайны кёчген кюнюне атаб, тилине, кесини ана тилине атаб, ана тил. Ананы тили деб башха миллет, бизни миллет айтыла тургъан ана тили деб. Аны сыйсыз этмейин, сыйын ёрге чыгъарайыкъ, уллу дараджагъа. Аллай затла этгенбиз. Хорлагъанлагъа, къайдам, кесибизча, къолубуздан келгенча атларын белгили этгенбиз, алан халкъны аты бла, Центральный Советни аты бла. Ол керек затды, этилликди. Сора этерге деб да оноулашыб да кетгенбиз. Эм кёб джангы джылны аллы бла эди ол, ол сагъатда да, энди, Аллах айтса, бир кварталда бирер кере бу затланы эте барырбыз, конкурсланы, затланы деб, бегим алгъанбыз анда. Сизни да чакъырлыкъбыз. А бу затны, бек сау болугъуз. Бек кёб затны, керек затны юсюнден сёлешдик бюгюн. Но биз сёлешген, тоймагъанбыз, биз энтда кёлюбюз тоймагъан. Этиллик, айтыллыкъ затла энтда кёбдюле. Ма бир кере айтханыгъыздан сора дагъыда кесигизге, акъылыгъызгъа келген эте. Алайын нек айтмадым? Аллах айтса, да, Ахмат, биринчи келгенингден бери айда бир кере, кварталда бир кере ма бу джыйылыуланы эте турайыкъ деб, анга да сизни разылыгъыгъыз бла, ма былайда разы эсегиз, анга да бегим алайыкъ. Муну хайыры болмаса, зараны боллукъ тюйюлдю. Ушатмагъанла болурла. Ол биз аны ушатамыла, ушатмаймыла, алагъа къарарыгъыбыз джокъду. Ну, тюз айтсанг, къайдам, Айтдыкъ да бир джыйылыуда да, бек ариу джыйылыу болгъан эди. Бир къауум анала, атала, ана тил керек тюлдю, математика, физиканы окъусун дейдиле. Мен аны тюзге санамайма. Меннге ана тилим керекди. Меннге ана тилим керекди. Сора аллай конкурсланы этерге, ма бу джыйылыула, джангур тамчы агъыб турса, ташны ашар дейди. Буруннгуланы айтханына кёре. Сора айта турсакъ, ийнаныгъыз, джанларым, кёзлерим, мен бек къууандым. Къаллай затны юсюнден сёлешдигиз барыгъыз да, бек керек. Ма кёзюмге хар кюн сайын тёкюлюб тургъан затны хапарын айтдыгъыз. Атылыб барыр. Мешаны, ну, знакла бар. 100 километр барыб, энди мынга Аллах сен сакъла. Муну адамлары тынч-эсен бир богъа эдиле, рахат бир богъа эдиле. Былай неге атылыб ашыгъыб барады десенг, бары да 100 метрден парковаться этерик. Да юйге ашыгъыб кирлик. Неге этесе алай? Къралны законуна сыйын, абсатда уголовный дело чыгъады. А не затха керекди ол, ата-ананы джойдургъан эди да, анга нарушать этдик правиланы. Ну, бир адамны, бир чырт да бир терслиги болмагъан адамгъа заран саласа да, юйюк болмагъан. Эслеб джюрю, сенден сора аны учура билмеген джокъмуду, майда учурады. Зия Абдуллаевич, къарачай джаш, самолётну МиГ-29, Зелёныйда турады. Тогъуз кере ургъан самолётну мёртвый петляны. Заслуженный лётчик России, къарачайлы терезечи. Бур, сен да аскерге бар да, джюрют танканы, мен да сюргенме кючлю танканы. Эстакаданы башын бир джанына, бир джанына чыгъарыб тюшгенме, 60 километр чабыб баргъан. Танкны механик-водитель болгъан. Эт аланы, не тюшюресе машинаны къызыу, не кимден устаса сен? Усталыгъынгы башха джерде кёргюз, джаным, кёзюм деб. Ма аллай зат, керексиз затланы айтдыгъыз. Сау болугъуз. Джангы джыл бла энтда бир кере миллетибизни Аллах сакъласын. Амин, Аллах. Байдымат, сен сёз къошаргъамы дейим, огъесе? Не затны юсюнден? Центральный Советни юсюнден айтдым да, ала да кёб джумуш этгенле, аны да бир билдириб къоюбуз, ала этмеген затны биз этербиз деб, башхаланы кёллерине джукъ келмезча. Огъай. Къой энди. Сал, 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 алайда, сал. Сёз ючюн, Бурхан тюз айтады. Хар шахарны, хар районну программасы барды. План работы. Ма 2022 джылгъа план алыб турабыз биз. Ма бу затлары киредиле. Центральный Советге беребиз да, аланы, ала да андан сводный этелле да, бизни джыйыб, иш этиледи. Кёб иш этиледи, аланы халкъ не ишлеб да келиб кетиледи. Олай кёб затха къаралады. Только ма былай ачыкълаб, белгили этилиб бар болмайды, бары да этилирге керекди, джанларым, кёзлерим. Барыбызгъа да, ол биз анга медальча, орденча ишлемейбиз. Миллетибиз тамбла керек, ёсюб келген тёлюге хомукъ болмайыкъ. Биз кёкден тюшюб олтурмайбыз былайда, бизни юретген этгенле. Аны олтурады ол джанында шиндикде былайда да. Биз да ол ёсюб келген тёлюню ол джолда джюрюгюз деб тилейик. Иги балаласыз, ашхы балаласыз. Аманыракълагъа да айтмай, былай деб айта билигиз, тенчикде бир-биригизге деб. Болду, магъанасы болгъан. Ансы башха не зат? Керек тюлдю меннге орден да, медаль да. Сау бол, сау бол, бек уллу магъанасы болгъан ушакъ болду. Былайда Байдымат да сёз къошаргъа излейди. Джашарбек, 3 айда бир кере джыйылсакъ дейди да. Не затды ол бусагъатда, Джашарбек, аллай заманды, 100 километр в час бармайбыз, 1000 километр в час джашау учуб барады. Ол себебли ай сайын Сиз не деб айтаманыз, сёз бар. Айда эки кере джыйылсакъ да, ким огъай дейди. «Джаш къанатла» деб литературный кружок да ачхан эдим. Ыйыкъ сайын джыйылайыкъ. Джыйылайыкъ. Сёлешиб, сёлешиб, Бенямин Хубиевич ма джыйылгъан этейик. Ай сайын, джаным, бек уллу иш этесе, сен да сау бол, ма бизни былайгъа джыйыб сёлешдиргенинге. Кёб айтырыгъым бар эди, ну, заманыгъызны алмайым. Сау бол, Сау бол, бай. Айда бир кере десегиз, айда бир кере. Бир кере. Бир кере. Айда бир кере. Ол биринчи кере келеди да, сора мен, Байдымат. Саламат, Байдымат. 10 кере келеди, таби. Былай этген ишигиз, шуну магъанасы барды, сау бол. Джангыдан айтайым. Алгъын башлагъанбыз. Джашарбекни мен Алгъын башлагъанбыз, бардырыкъбыз, джабай. Арымайыкъ. Огъай, деб урайым. Джашарбек бла башланнганмы, Джашарбек? Джашарбек бла мен танышма. Джашарбек ол сагъатда быллай тойханада да олтурмай эди. Кесимча бир простой джаш, машина бла Черкесскеге бара тура эди да, легковой машина бла. Мен да бир къартларымы алыб, Дом печатиге къол тутама да, бир танымагъан джаш тохтайды. Андан Черкесскеге баргъанма десе, келигиз дейди. Кече роддомгъа да къарачайча Анабол дейме. Анаболдан чыгъыб келгенем да, джукъуларым келиб, къоркъама, эр киши барады да джолда, не болады, не къалады деб. Сора келтиреди, сёлеше, сёлеше, ну, ол Дом печатиге береме. Аны ючюн айтама, андан бери шохлукъну, къарнашым, къарачайча къалай айтыргъа керекди? Орусча названный брат болуб, къууанчына, башха кюнлеге, башха чурумла бла да юйюне, джууукъларына баргъанлай турама, ол да меннге алай къарайды, эгечине къарагъанча. Энди айтыгъыз, къарачайча названный брат къалай айтыргъа боллукъду? Ант къарнаш. Аталгъан къарнаш. Антлы къарнаш. Антлы къарнашым, ма, ант къарнашым. Багъалы Джашарбек, мени кёзюмде ёсдюнг, политический, крупный политический деятель болдунг, общественно-политический деятель, Къарачайда атынг айтылгъан бир адамса. Аллах тутхан ишингден къууандырсын. Амин. Ма бу джыйылыуларыбыз, мен биринчи кере быллай сыйлы адамла бла бирге, кёб адамла бла биринчи кере олтурама. Къууандым, хар бирини кёллери, джюреклери бай, тиллери кескин, умутлары ашхы. Сен да ма бу ашхы умутларынгы кёзюнг бла кёрюб, къолунг бла тутуб, миллетге къууанчха, бизге къууанчха, ай сайын, эшитмедим деме, ай сайын джыя тур бизни. Аллах этсин. Болму? Разыма, къууаныбма. Аллах разы болсун, барыгъызгъа сау болугъуз деб айтайым. Аллах разы болсун, сау болсун. Барыгъыз да сау болугъуз, Аллах разы болсун. Миллетине джарагъанды, адамын тутханды, тенглик джюрютгенди деб киши сыйсыз болмагъан, сый табхан болмаса. Аллах ма бу этген затыбызны, тилеген тилеклерибизни Аллах къабыл этсин. Амин. Къууанчлада иги, джангы джылны хар джылы да, кюню да сакъламагъан игиликле келтирсин юйюгюзге. Сау болугъуз. Аллах разы болсун.